Hei ass elo déi zweet Editioun vum Millman Trail a mir sinn ganz zefridden, datt mer dëst Joer méi Chance hate wéi letzt Joer mam Wieder. Mir hu keng Drëps Reen gehat, dréche Wieder, d'Temperature waren och ok, also ideal an sech fir Mountainbiker gewiescht. Ageschriwwen respektiv gefuer sënn dëst Joer 473 Leit, dat ass bal d'Duebelt vun letz Kéier. Mir hate geduecht un déi 500 erunzekommen, dat hu mer dann erreecht mat deem doten an esou kënne mer weiderfueren. Mir hunn, wéi gesot, och ganz vill aus dem Ausland an och vun nach vill méi wäit ewech an déi war wierklech begeeschtert vun der schéiner Natur, déi mer hei hunn. Ech si 40 Kilometer gefuer an et war e flotten Tour. Ech sinn e fir d'éischt matgefuer. Et war eng gutt Ofwiesslung zwësche méi technesche Passagen an awer och Passagen, wou een konnt fluppe loossen. Wir sind heute die 40 Kilometer gefahren und ja, es war eine super Strecke, hat ja wahnsinnig Spaß gemacht. Kompliment an die Ausrichter. Moi j'ai fait les 70 kilomètres aujourd'hui et ça m'a suffi comme distance. C'était dur mais euh, agréable. Speziell hunn ech bësse fonnt den Massestart, dat ass fir eng Randonnée bëssen bëssen extra, awer ganz flott, war gutt Stëmmung do. Die Abfahrten im Müllerthal, die waren sehr schön, sehr anspruchsvoll und ich würd's auf jeden Fall wieder fahren nächstes Jahr. Il y a une vallée avec des petits ponts et une petite rivière où il faut sauter, passer par des caillots, c'est vraiment génial, c'est vraiment génial, l'adrénaline à fond et c'était une des plus belles courses que j'ai fait depuis deux trois ans. War super schéin, also ech sinn net hei aus der Géigend an dann ass et ëmmer schéi fir hei nei Weeër ze gesinn an wierklech dass fir esou een Dag Sonndes gëtt näischt méi schéines nee.